Allahu Akbar, Allahu Akbar. Һорау. Тәһәҗҗүд намазын укыгас, иртәнге намазга тиклем бераз вакыт кала, дуга, зикрҙәр әйтеп утырһам дөрөҫмө? Беҙ Аятул Курсиҙе фарыз намаҙынан һуң уҡыйбыҙ ҙа, шунан зикрҙәр әйтәбеҙ. Ана шул зикр, тәсбихте фарыз намаҙына тиклем әйтһәм буламы тип һорағандар. Әлбиттә була. Зикрҙең бит билдәле ваҡыты юҡ. Кеше ҡасан теләй шул ваҡытта әйтә. Ә һеҙ һораған ваҡыт ул ана шул бәрәкәтле ваҡыттарҙың береһе булып һанала. Ләкин тәһәҗҗүд ҡылғандан һуң доға ҡылырға ла онотмағыҙ, сөнки хәҙистә әйтелгән, Алла Тәғәлә ошо ваҡытта кешеләрҙән һорай: «Һәл мин саилин фәуътия». Берәй нимә һораусы бармы? Мин уға бирәйем һораған нәмәне, ти Алла Тәғәлә. Ана шул ваҡытта күберәк доғалар ҡылып, үҙегеҙҙең хәжәттәрегеҙ ҡылынһын өсөн, ниндәйҙер мәсьәләләрегеҙ хәл ителһен өсөн доғала ҡылығыҙ. Доғанан тыш зикр әйтеп ултырһа, был да бик сауаплы эш.